katayo amin nga umili, intay amin ineri, tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw napili, daytoy tiyal daw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at kumagada kayo. Kasta po namin ken. Kakabsat na tipon-tipon tayo, nga agyaman ti Diyos, kadagiti parabor ken imbag na, dito'y nga barangay, nangruna ti pagyaman ti Roldan family, ti pannakaruar ni Ari, dito'y nga board exam na, daton tayo, nga pagyaman ti Diyos, dagiti grasya ken bendisyon, kastamot nga rambakan tayo, ti fiesta, dagiti sa Santos Innocentes nga martires, na isakripisyo ti biagda. Idaton tayo madagiti amin nga pimusay nga naawanan ti namnama nga nagbiag dito'y lubong hanggang naikan ti gundaway. Tapno nga rod maikan iti dayto na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manang ngaasi kan managaya. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, at kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimbag ti panagnagkenda, ipunan nagdaka, ikan ugdaka, pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kangken ka, kapuiti na indaklan, manayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan nga hari, Diyos Ama, aman na kabali namin, ket sika ako niya Jesu Kristo. Bugokto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Sika amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy araw mi. Sika situtugaw, iti makalnawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria
gloria iti Diyos, iti kamatuan. Yang tamay siksika o ako, Hesu Kristo tinasantuan. Siksika ti ako, siksika iti kamatuan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos. Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, ita nga aldaw, dagiti inosentes, martires, imbunan nagda, dagiti pakaiday-dayawam, saan at ipanagsauda, nudikat ti ipapatayda, ipaay mo kadi, tati pamating insurong, iso abalbaliksan mi, babaen ti dilami, kasta kumamat nga iparangarang mi, babaen tinasingpet a panagbiag mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. At tugaw tayo. Maibasa na adaw, iti umuna asurat ni San Juan. Daytoy ti damak anang ngegmi iti anak na, ket ipakaamumi kada kayo. Ti Diyos ket silaw, awan Apolos ti sipnget ken kuana. Nung kuna tayo, nakikadkadwa tayo ken kuana, ngem agbibiyag tayo met iti sipnget, ulbud tayo iti sao ken aramid. Ngem nagbiag tayo iti lawag, akas ti kaadda iti lawag. Agkakadwa tayo nga rod, ket tidara ni Jesus nga anak na, ugasan na tayo iti amin a basol. Nuko na tayo nga awan basol tayo, alilawen tayo, ti bagi tayo, ket saan nga agtaeng ti kinapudno kada tayo. Ngem ipudno tayo, dagiti basbasol tayo, pakawanan na tayo to ti Diyos, ken ugasan na tayo iti amin a kinadakes, taiso mapagtalkan kinalinteg. Nuko na tayo adi tayo nagbasol, pagbalinen tayo maulbud ti Diyos, ket saan nga agtaeng ti sauna kada tayo. Anak ko, isurat ko daytoy kada kayo, tapno di kay agbasol. Ngem no adda nakabasol, adda mangibabaet kada tayo iti Ama, isu ni Hesu Kristo analinteg. Ni Kristo met laeng ti pakapawanan dagiti basol tayo. Ket saan laeng dagiti basol tayo. No di pa ket dagiti basol ti amin a tao. Ti sao ti Apo. Pagyaman tayo ti Diyos. Nakabulos tayo akas bilit iti silo dagiti Manilo. No saan tayo kuma at tinulungan ti Apo, ididinarot na tayo dagiti kabusor. Inalon da tayo kuma asi bibiyag, itinapalalo apong tutda kada tayo. Nakabulos tayo akas bilit iti silo dagiti Manilo. Nailayos ket nalmes tayo kuman itinadawel alayos. Ket nayanod tayo kuman, itinapegges ayos. Nakabulos tayo akas bilit, iti silo dagiti Manilo. Nakabulos tayo akas bilit, iti silo dagiti Manilo. Napugsaten ti silo, ket siwawaya-waya tayon. Ti Apo ti tumulong kada tayo, isu anamarswa iti langit ken daga. Nakabulos tayo akas bilit, iti silo dagiti Manilo. Sa Tuya mo at daken ka dagiti sa uamaka itetian anayo nabiyag. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka dagiti sa uamaka itetian
biag nga nayon nagbiag. Ti apo at dako makada kayo. Ti pan na kayo waragawag tinasuhan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kalpasan ti papanaw dagiti mamasirib nagparang kinose ti maysa nga anghel ti apo iti maysa at taga inep. Umangon ka kinunana, in kaipakni dagiti agina ijay Ehipto, agyan kayo sadyay aginggat ibagak apumanaw kayo. Tasapulen to ni Herodes ti ubing tapno papapatay na. Bimangon ni Jose ket iti dayta arabi impan na dagiti agina ijay Ehipto. Nagyanda sadyay aginggat ipapatay ni Herodes. Aginggat ipapatay ni Herodes. Naaramid daytoy tapno matungpal ti insa o ti apo babaan ti propeta. Inayabak ti anak ko arumwar ijay Ehipto. Napalalo ti pungtot ni Herodes iti madlaw na asinikapan dagiti mamasirib. Iti kasta imbilin na ang mapapatay amin nga ubing alalaki iti ili a Bethlehem ken kaday kabangibang na nga agtawen iti dua wenno nababbaba sigon ti panagparang ti bitwen kas impakaammo ken kuana dagiti mamasirib. Natungpal nga ro ti impadto ni propeta Jeremias. Ijarama nangeg ti arimbangaw nasaem asang sangit ken dungdungaw. Dungdungawan ni Raquel dagiti anak na agsangsangit ket di na kayat ti maliwliwa tanatay da amin apada-pada. Kakabsat ti ebanghelyo ti apo. Naimbaga bigat tayo amin apo. Good morning. Muna launay kablaaw. Congratulations kada kayong pamilya Roldan. Ipanaka-error ni Ari. Mayat dati na ganata Ari. Reyna mo di maysa. Diyan mo prinsipe mo di duma. Diyan mo pa soldado. Iso nga polis dan. Datayo. Congratulations sa anla na iti Roldan family. No di da kayo nga kakabagyan kada gagayom na. Kada kayo nga tanawan tayo pero sunod na diyan. Kada tayo nga ti Filipino philosophy. Ada di awagan tayo iti sakop kunana. Sakop kunada nganda tayo magkabagyan or sabali mat ka nagaduma ke kagitkitungan. Di ba? Uno kabagyan, uno puli. Anya di jay sakop. Kala ko manila ang pamilya, haan laang daya direct nga, nada kami kumaka, haan laang nga direct nga daya abaya family, uno Roldan family, no di amin nga kakabagyan, sakop namin di jay. Kinhaan lang nga di jay, ore no katrabaho amon, uno kaarubam agbalin nga kaslakamong ti pamilyam. Iso nga na ti sakop, duwa nga ba nagdayta? No agbalay mairaman di buong angkan gala ko magtibulala nakaruwar ni Ari. Very proud amin nga taga Bulala mairaman ka iyo balay na. Nang nagbasol di may sa mairaman kay mat amin. Nano ko nadak tatakaw ti taga Ubaw. La ora no hammo mga adala nagaramit na minsan nairaman amin kasi ti sakop ko na tayo dayjay. Nya kalau ko madagita ay trabaho ta sa dinno ko matayen ti korakot. BIR ko nada kasla aminan nga trabaho. Naira nakala na sakop ko na tayo di ay. Dagiti pulis ko nada ka babay raw. Lamo aminan ka hamot. Ala ko madaya ti kaya nga sa uwat ti sakop. Katatta sigurado ang laan nga ti pamilya Roldan ti agyaman. Datayo nga dati nga gimong na, datayo nga kakaaruba na kakabagyan na. Adaji nga naragsak. Ken Ari, sigurado tata, naggraduar ka, nakaruar ka, umado ti kabagyam. Dapat na kita hamong-hamong, ay, apo ka. Napayakas ano man, basta, nakikita ni amam. Amam na ni papang mga nagjo-jo, ti apo na kan, gaputan nakaruar ka. No, madikumaan ka, naggraduar no sa bale, no kumano, naganak nga balasan nga di pa nga na, kasa graduar, ay, jak amaw, kunada, ure no ka, kabagyan, kasi ti iwan ti sakit tayo. Anyway, ibagbaga tayo, congratulations sa Allah nga ti pamilya Roldan, kada kayo nga gimong na, kada kay amin nga, adda nga mo makipagyaman, ala makipagyaman tayo, tabalagi. Ari, dayto nga, sagot nga naawat mo, iti sa gift niya, treasure it, aywanan.
Usaron man nasaya at para kadagiti taptaan na. Medyo kararag mo idi dawaton dayto nga panakaruar. Iso kumamula kararag mo na obserbi ka. Nya? Tahan nga amin nga nakagraduar kada nakaruar ka na balay di. Nadadagi tay handa kaya, nadadagi tay kagurgura da, nadadagi tay makapasakit. Di mismo nga sagot no handa nga iwanan iso ano kas anot kararag mo idi isumat na karkaro pati kararag mo tatat nga agbalay gi ka nga kas may nga tao anya ti balay gi no anya ti maiserbin ti kasapulan ti adda nga tao han lang nga di jaga puti income no profit dayayan ti no da pusong nga tumulong dayayan ti pudpud no nga balay gi no mariri nada nga nasaya at ka nga kas tao nga po tadda sagot ti Diyos king kada kayo nga pamilya ala sagot ti Diyos latta daytoy anak tayo tulungan tayo nga ikararagan ti salmo responsoryo ko na nakabulos tayo akas bilit iti silo ti Manilo amuyo ti silo nagsilsilo kayo da kami nagsilsilo kami dugding kami napang kami nagsilo sa bali di grupo mi sa bali di grupot sa bali di mapangkam agsangat ko nami apan nagwa niya awan na ala di silo mi ngam nakita mi adda na ala nga abuyo di silo di kadwa may nalamain di ko umayag singiral na ala di silok nakaala kay kanaw kunanak iyulbot ni matahaan ngam simpre dot na napugsat tatalina jayan di silo da kinapartin ana rapan ti maronggay ta na tinulang araw nadumigo kayo elementarya impa tinula midya ayang ti inang di kaprami bagamin anga na inya nagana na silwan may ay malasin mga dot yan ti silo da kawam mo yan ti silo may la dumigo kayo na ay man kuraid pa la yan ay padigokan niya na ibos garudan gasilaw anya na ito yung matibagbaga na ti salmo nakalawbos tayo kasbilit iti silo ti Manilo nasaya at naliklikam ti silo ko nana ngam dito nga nasilwang kan makalubos ka dito nga nasaya at no hamo na baddag ti silo di mo't nang ka nasilwan okay lang nakaliklik ka di naman na ginawa no nasilwan ka ngam nakataray anya ti bagbaga na di damot la mensahe na tapno iti basol ngamin na igalot tayo iti basol na igamur tayo na ilumlum kuma nasilwan tayo ti basol ngam gapokin ni Apo Jesus nga imay ta iso nga rutin ng isalakan ti lubungan iti nabunyagan tayo ti basol atawid nga kuna tayo nga nakakaputan na kalubos tayo nawaya-wayaan tayo ti kayat nga sawan iti basol kada tayo garod iti tinawid tayo dahi nga basolen ke haantay nga makaalot-ot ngam imay ni Apo Jesus timma o ti anak na anak ti Diyos dinanon na tinarokop at tinatao tayo tapno isalakan na tayo iso nga idinaibunyagan tayo nawaya-way kasla tayo lang nakatakas nga iti silo ti Manilo iso nga ti basol awanan kada tayo tilaengan basol nga adda kada tayo ti basol atawiden awang kanya tayo ti adda nga basol kanya tayo deje personal nga basol tayo deje aramid tayo nga personalen ison ti basol tayo awanan ti basol atawid datayon ti akin aramid deje basol anya dagito kinatangsit no ti tao kinatangsit di pagarok na isulaan tinalaeng han nga dengan ni kapsat na han nga ayat ni kapsat na tati amuna na nga to isuna nadagsen a basol ti kinatangsit tatay iso ti muna nga basol ti kinatangsit dati pagarok mo nga nalalay ka lako man ni Lucifer pasurot ni Apo Dios ngam kaya na tumangsit kaya na nga bukbukudan sumina iso nga ti tao kinatangsit han nga ayon mo ayat ni kapsat na ti pagarok na isulaan han nga aklunan ti basol na han nga awatan ti nagkamalyan na dati narigat nga maisalakan tapay aging gakin patay ka han nga aklunan ti kamalina natangsit ipagarop mo nga si kalati kalalaingan dito ilubungan ipagarop mo kasi kalaang ti mayaten nga awan na saya at nga haan naiwaras-waras ti sirib naiwaras-waras ti laing na itidad dumat ti kakabsat tayo kadije kuma sugor nga kunana ka anya nag-serve one another with the gift each of you has received anya di kunana dajay agsisinerbi kayo sigon ti sagot nga naawat yo kasla ko maniari engineer iserbim sagot dajay kasi matlaan kanya tayo
Iso dito ti kunana nga dito naway-wayan tayo ti basol babaen kini Apo Jesus. Dito yung ibanghelyo tayo, apay nga ti piyesta tayo, Santos Inocentes. Apay nga Santos Inocentes no anya ti denggen tayo diyan no nabasa tayo ti Rugina daytoy. Dagiti iti impablaaken ti Baggak. Amoy ti Baggak bitwon Morning Star. Narigat yun sa makita Morning Star, ito'y nangato dati bantayo, malumton. O Baggak sa didaya, bolala, tibatog na, kunahan sa tayo dyan. Sumadab to'y nga taan. No Baggak, di Baggak, sinursurot dagiti mamasirib. Iso inawagan tayo ti talo nga ari, but actually na nasirib dagitoy. Nga di maiyan anak, di na iyanaken. Sinursurot da, napangdaimpan ti respeto da iti ari, dagiti amin nga ari ni Apo Jesus, the King of Kings. Iso nga napanda dagi ari ko na tayo dagito nga napanda nagrespeto ti usto nga ari. Tababaan ti bitwan indaldalan na ida. Kaya nagkortisikol da, kala ko masulda daw, nawapangga ti maysa nga akin area. Napangga ko mati maysa nga area. Ingkag parang ari, tadi na kanto, amo mayan, gumubat. Masyay. Kinapanda nagkortisikol kin ni Herodes kunana, ingkay biruken, tinak tumat agday-dayaw, ngam ti pampanunutan ni Herodes, apan napapatayen, ta, amunan nga masukatan ti kinaari na. Kaya iti agawid da gito'y arin kunadan, hang kayo nga magna kay ti sabali impaltiing manen ti anghel ti Apo hangkay nga agsublikin Herodes hanyong ibagan no ayan na mangliklik kayo sa bali nga dalan iso nga naalil nasakit tinakam nagpungtok ni Herodes taawam mo dagitoy arin anya ti inaramid na ni Herodes dagiti maiyanak aging gana ti 2 ti tawen na papatayon niyo amin ta sigurado nga addad ta DJ mangisalakan nga ari. Ngam ti paltiing kunana dit ebanghelyo tayo iti may sa taga inap iti anghel ti Apo na pangkinusay ipammo ijay Ehipto tapno hanga nakaraman ti sensos haan kay iti Bethlehem tama papatay aging gana amin nga 2 taon na tama nakaraman ni Apo Jesus ijay isu daya ti awagan na ti Santos Inocentes. Awan basol ta dagiting ubing ngam na iraman da gapo ti panang berbir ni Herodes ken ni Apo Jesus. Na isakripisyo ti biagda so nagdungdungaw ni kwa kunana to ni Raquel dinungdung awan na nagigiddan da nga natay nga ti purpose di bang patay ni Apo Jesus iso nga na isakripisyo ti biagda iso nga Santos Inocentes ti piyesta tayo tatta. Ta na isakripisyo di biagda nga awan ti basol da awan aramid da ngam gapulaan iti mangisalakan daydi ti piyesta tatta nga aldaw Santos Inocentes kadatamat gaputay so tiragbak da lekararagan tayo ay itimat ayang tayo adumat dagitay Inocentes inya dagitay nagitay biktima ti abortion dagitay handa nga kayat nga ubing gaputay pressure ti biag kaado ti anaken wenno handa pay nakasagana isakripisyo Inocentes dagitay biag day jay. Uray nyo kung kunang biag day jay. Dagitay ubing na panagbaybay at da ipadawat da. At da ilako da. Dagitay matay ti bisinan. Bagit ti antayo ta nga kasdi ti ubing bita sa bali nga pagilian kada dagita sen. Ang nga ubing nga kasla awan ti kompleto nga para iti bakida. Awan maited, awan nana nga mga rapo. Awan tata nga mang biag. Kano kitaan tayo, dagito yung mga Santos Inocentes, iti agda mga panahon tayo. Iti panahon ni Herodes, dagiti na isakripisyo, gapo, kini Apo Jesus, ngam tatang, ado dagiti ubing na nabaybayan. Ore mo lang iti ayan tayo. Dagiti mababuso ng ubing. Abuso ti datang sobra ti bartek na. Uray no han nga dangdangran ng kigtutan na di ubing. Mapukpukaw di moralidad, mapukpukaw di pakinakom na. Biktima dagi dyan. Nanang nga abuso. Uno pa nagbaybay Dagiti no dagduma ka agad broad. Kakaasi nga ag-survive dagi dyan ubing. Wan at da kwarta. Ngam di dyan arakop ti nanang, arakop ti tatang. Dagiti kwa maawang kanyada. Kanya dagiti ibilang tayo mula nga kasla ko inosente da madlaan. Kay karara masapol ti kararag tinubong taapaya ngamin di dyan ubing. No nadadail di dyan ulit ti balay.
sigurado no rumor itigi mo, dadail mo't lati umay na iyod. Ta ija unag ti balay, ti pakapurmaran, ija unag ti balay, ti ayan ti pundasyon, ti nasayaat nga tao. Kano nadadail no ka nabaybayan ijay, sigurado, ure at balay giman ti profession na, adang tumat tendency na nga mangbaybayan. No naabuso di unag ti balay, adang tumat tendency na, umabuson tumat laang iti sa bali. Kada di kararagan tayo mat dagito nga ubing. Kitapta, dagito na isakripisyo kapukin ni Apo Jesus. Hantay nga ko na ang pagayatan ti Diyos dayjay. Kala ko madagiti ori dagiti ubing sen tayo nga agdama. Hantay nga ibaga ang pagayatan ni Apo Diyos dayjay. Han na ko mga kayat nga kasjay. Na mabalbalin ko masalwadan. Ngam naman pa'y adda dati kasta, ala italag tayo kini Apo Diyos. Handa nga baybayan. Kitikarit na magkanya tayo. Na adda matulungan, na adda maisalakan mo nga maysa kanyada, uno ham mga total nga maisalakan mo, na may mo kadagito nga mabigdiktima, dakkel nga banag di nga misyon tayo. Sa sino tumulong nga mang pasaya at tilubong, da tayo. Sino tumulong nga mang papintas kadagiti anak, ti masakbayan da tayo maglaon. Kala ko maditigimong tayo dito eh. Nagita ubing. Ada pagkap sa ubing da garo, handa pa lang amo di totally nga amo ti nasaya at kinmadi sino tumulong nga mangibaga da tayo nga nataengan. Kala ko man ti anak tayo naggraduar. Adda ang tulong ti community gimong. Tano rinokar dati nga community akin narigat nga balay ti ubing. Ngam gaputan no adda nasaya nga kababalin. Adda pud la tulong tayo. Matatatapias kadagiti innocentes ikararagan tayo ida ken kadagiti mabikbikti mga kuna tayo mabalin tayo nga tulungan ida. Naanyaman nga wagas nga pan nakatulong mabalin nga misyon tayo ida. Nya kang runaan na ti kararag. Anya dati kararag. Kukuha ni Apo Diyos ni Apo Jesus dagito nga naisakripisyo nga ubing ore dagiti modern innocentes dagiti biktima tayo tata, biktima nga ubing tata. Kukuha ni Apo Jesus ala ko na tayo, isudamot numampay na ladingit ko manarigat, dahil pa nakapasama kadakwada, ngam italag tayo kinapo Diyos, kukuha na dalito yung anak, ikararagan tayo ida, may sakay kang runaan na ko na tayo, na niya maitulong tayo magkadagiti agdama, nga ubing, agdama nga mabikbiktima, na niya di basit nga tulong, misyon tayo dahil tapno maipakita ti kinasaya at tilubong, tano dagduma ka, no baybayan tayo dahil madadail tilubong at adda nga madadail tilubong. Alagkararag tayo akas dimong agyaman iti Dios kadagiti parabor ken imbag na dawaten tayo ti panangtarabay agtultuloy nga panulong ken panarabay na kada tayo. Pisa dino man nga ang gulo ti biag tayo dito nagtibalay iti ruar ti panakidimong italit tayo nga agdala ti Dios kada tayo. Panagdaton. Tumakdar tayo, kumararag tayo, kakabsat, at nagatayo, kindagiti adaton tayo, makaayo-ayo kumay, ti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Kat may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloriyahan tinagan na, kan kastanay kapaginibagan tayo, kintikadagupan, kinasantuan. Apo babaan ti sakramentom, ited mo ti grasyam, oray pa'y kadagiti ubing, adi pa'y makaawat, awatem kadagito'y daton mi, kat dalusan na kami nga agserserbi, kadagito'y asakripisyo, gapo ken Kristo nga apo mi.
Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamet. Kitag-ayo dagita puspuso yo. Dadalan sa tagay. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Mayari kitrumen. Pudno una yo maikari gatrumben annong mi gat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken diso agyaman kamken ka Apo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios tadagiti martires anagasat dagiti nagasat a martires mo babaan di pa nangibukbok da iti darana impakita dati kakit kinulad da ni Kristo kastapay nga impamatmat da dagiti nakakaskas dao nga aramid mo tapag balinem analagda dagiti narasi ken nabilad dagiti nalapit tapno agpanitnek da nga agpaiken kagapo ken Kristo nga apo mi anansata makidanggay kami kadagiti angheles ti langit ket ditoy daga daydayawen mi tadayag mo ket kunami adi agsarday Santo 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 ti Apo a Dios dagiti amin apaswa ilan ken daga napno day ti pakay daydayawang Hosana iti kamatuan madaydayaw iumay tinagan ti Apo Hosana iti kamatuan Pudno unay Apo abiig ka akinasanto kat si katigubwayan ti amin akinasanto dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno patbalinem kat paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo isu idi sakbay ayawat na asi aayap ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagi iso maiyawat to a maipaay kada kayo Kastamat akal pasanday di ba nang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninkan ka sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy pangilaglagip yo kanya ti misteryo ti pamati. Pagbayan ti krus mo, kaya ikaw na kumahan, ng pagmasasalang sa kasalanan sa katulad. Itinarot pa nang ilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo a maikari kami nadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi pimmosayan as inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposa na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbigan ka dito'y daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, siya kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyok ti Espiritu Santo, iroknoy me ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nagdat sa dilangit, madaidayaw kumatinagan mo. Doon tayo kumati pagariya, matungpal kumatinagan mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdang kadakang daw ito, iti kanin mi, iti patinayon na daw. Pakawanan dagiti basol mi, akas may pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Hindi na kamamit baybayan. Dawakin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon ko malaeng nga ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa kanam namaen mi kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami upang ti turay. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibati kada kayo, kapya naggapo kanya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan, no di ti pamati ti iglesia, ket kas mayan nurot iti pagayatam, paay mo kada si aasikan ko na, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ikapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada tayo amin kapya. Kordero ti Diyos sa may katay, ibasbaso ti lubong, Kordero ti Diyos sa may katay, ibasbaso ti lubong, Kordero ti Diyos sa may katay, ibasbaso ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa may katay, iti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo kami kayo may kakanya, isa-isa sa ulo kayo may Ada kayon ti rito tinasanto na komunyon Apo maidawat adagiti ag komunyon kadagitay kumakatoliko ken dagitay nakasagana Apo. Uray katoliko na nga nakasaganahan tay pilpilitan Apo. Balinen nakar, tapno pinayat mo, di man ipalidan, iyayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan,
Murag tayo. Apo, dagiti sa Santos Inocentes, no pay di da nagsao, impadoyak-yak dati pamati da iti anak mo, idi aga ipaspas nga ida, ket nabalangatan da iti nailangitan abiyag, ipaay mo kanita dagiti amin amamati nga umawat iti Eukaristya, ita apiestada, mapno dati grasya di pan nakaisalakan, gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarigan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan tinggana. Amen. Agtugaw tayo apagbiit, Apo. Balikas mensahe, agapo iti Roldan family, inata Apo, Apo Raul, Roldan, ti original. Kablaawang kayo amin kakabagyan. Kagayin, king kakapsat, agyaman kami si Bobokal nga pamilya Roldan. Agyaman kami una, itikada yung imay. Sila ito nga kaming daton may iti baligi dito ito nga anak, kapsat yun. Sapay kumata ni Apo Diyos, nainayonan na kuma, tibindisyon nga itid na kindagay nga ubing, tapno tagasta, iti masakbayan, makaaramid kuma iti kinaimbag, kadaginipada ng tao, mapakaidayawan niya ako Diyos. Father, si Babukal ti pamilya ni nga, kagyaman ti panangay patugyo, dito nga awis ni, tapno ba ito nga baligi dito ubing, may daton kini ako Diyos. Ulitan na imbag na sa patay amin karusat. Thank you, Father. Congratulations, panaktakan kayo. Congratulations, Ari. Kada kayo ditoy, redakda kayo nga pamilya. Regular ton nga adda binulan nga misa tayo niya. Sumurot na gitoy, ore nang runa na naturod damat, ore no tipang. Diba? Yung ore jay lokbo ba na pantayo idi ore dodowa mata pamilya day mapantay danunan ta tigay nagtutulagan may pakita ti suporta ma-maintainer lang ta jay pamati dali jay pamilya no tinakatulikuan tapno ama napimpintas ti pan nakaiwaragawag na isong regular dahito nga iyo umay ni kanyayon Apo iso nga napintas no danto makimiting may makikaysa niya. Congratulations again, Ari. Kendi pamilya na tumakder tayo. Ti Apo at dako makada kayo. Petisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Kalpasin ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Baga bigat tayo amin Apo.